Keberagaman dan Persatuan Indonesia. Halo teman-teman, mari kita mengenal keberagaman dan kebudayaan yang ada di Indonesia. Sebelum itu, kita pakai masker dulu ya, biar aman. Oke, let's go! Indonesia terdiri dari 34 provinsi, 31 besar suku bangsa, dan 6 agama resmi di Indonesia. Indonesia terdiri dari beraneka ragam suku, diantaranya ada suku Dayak yang berasal dari Kalimantan. Suku Dayak kental akan tari-tarian. Ada 3 tarian yang biasa dilakukan, yakni tari ludok, leleng, dan kancet papatai. Suku Bugis berasal dari Sulawesi Selatan. Suku Bugis juga kental dengan adat yang khas, adat pernikahan, adat bertamu, adat bangun rumah, dan adat bertani. Suku Minang berasal dari Sumatera. Suku Minangkabau juga terkenal dengan menu masakan Padang dan nasi Padang yang sudah tersohor bahkan hingga ke mancanegara, dan terkenal juga dengan rumah adat Minang atau disebut juga dengan rumah gadang. Suku Wamena berasal dari Papua. Papua terkenal dengan rumah adat yang memiliki nama Rumah Hanoi, di mana bahan yang digunakan untuk membuat rumah Hanoi yaitu dari kayu dan atapnya berbentuk kerucut dan terbuat dari jerami atau ilalang. Suku Betawi terletak di Jakarta. Suku Betawi terkenal dengan rumah adat atau disebut rumah kabaya, dan terkenal juga dengan ondel-ondel. Ondel-ondel adalah patu raksasa yang dijadikan sebagai ikon kota Jakarta. Ondel-ondel ini biasanya tampil berpasangan, yakni ada pria dan wanita. Eits, bukan cuma ada 5 loh suku yang ada di Indonesia, melainkan ada berbagai banyak suku lagi yang ada di Indonesia. Indonesia juga mempunyai 6 agama resmi, yaitu Islam, Protestan, Katolik, Hindu, Buddha, dan Konghucu. Nah, dari situ digambarkan bahwa keragaman merupakan suatu kondisi pada kehidupan masyarakat. Perbedaan seperti itu ada pada suku bangsa, agama, ras, serta budaya. Karena keragaman yang ada di Indonesia adalah kekayaan dan keindahan bangsa Indonesia. Walaupun saya sipit, saya putra, saya pesek, kami tetap Indonesia. Perbedaan adalah anugerah Tuhan yang harus disyukuri, menghargai dan menghormati, menciptakan kerukunan. Meskipun berbeda-beda, tapi tetap satu. Satu bangsa. Bangsa Indonesia. Satu tanah air. Tanah Indonesia. Satu bahasa. Bahasa Indonesia.